clear tu te chi bai le vek ule mai ni som ni le pakhatania tuntum chu Middle East lam kanan update le lokange Israel cabinet in ceasefire apomta Israel le Hamas in ka hai thuthlung hi engeni anin rem mai don loemo kan ti line hey Prime Minister Benjamin Netanyahu security cabinet chuan in ka hai chu apom theita rama nimin mai khan in beina chun zom zel tum thu kan thret chawa ceasefire an pum le ta sia Israel le Hamas ceasefire chung chang hi tuntum chu bi chian kan tum don nia Israel le Hamas in beina chuan ani som pakhatna amu man chia chia nun na chan mi zani som thum le pahni anom mana sum le pai tam taka luangral manani in doringot hi chu buaina chin felna ni love ti in ram rang rangin in dona ti top turin ngen takte in Israel chon ngena UN Security Council point resolution tumli lai asiam mana ma se US chon nol sak tavikani nizan khan in ka hai an pom theita chunia US malak na wanga thleng ani nge yang le in ka hai om theina na ma la tu ni hi khovel ram te thil in chu ani ve boka ming that in chu na mai ba ka Middle East hi tuin nge thunun ti lam thlir te langa ya tuntuma in ka hai hi UN Security Council malak na ningat se chuan khovel thunun tu chu Russia le China angin angai theyanga mase chu Biden admin in ahrekar maya UN Security Council malak tumna chu dangin US kut noya ngei ceasefire an puangta ani bere indona lo chhuale huna po United States malak na tura kanda ngal mayarin tin Prime Minister Huaysen le international politics clear thiam tak Benjamin Netanyahu hian tunlai khovel din mun enin communist China ne na inmong zom ramten nor na wanga ceasefire pom hi atum lo to pinarin bokani tuntum buaina tire tur hian United States le Egypt bak hi chu remna palai na thok thei Israelina amen avati ve thei tur ma la tur an lo tlat tunma in remna palai na lo thok tu zinga Egypt hi alo tang ve fo to a Hamas adu sakpi chuang lova Israel afak moi chuang ran lo boka nun na kanchan tam to e mai tin silai mudan cha adu bur mayani chutiang boru akara US chuan Benjamin Netanyahu chu ador tamaya atopa international politics a Biden admin malak na langsar berni turin Israel chuan ceasefire apomta ani Biden admin le Egypt President Abdel Fattah al-Sisi malak na ahlo tlingta ani hi masi Hamas lam hian ko mo an la chu thawa chanchin kan buat sai lai thleng hi chuan ceasefire hi an la pom thadu lo chewa ve tamai mai chuan Hamas Arab and Islamic Relations Bureau member pakhat Ali Barake chuan Associated Press ne na ti hian rila kan sipai te chu in ring rengin an la om vek remna palai na thok tu te tangin thu chiang kan riat huna chau ceasefire hi kan puangang tundin muna indona la top lo atiani atlom zok le chan che zok ni sia hetiang te an ti ve mai hi chu a aza thak lampangani inrem lai lok na Israel na pom nu lok hian Israel chim lama rocket thlok ti riat tirna siren chu rile ta vung maya Israel chon bom voi khata thak le ram man bok hetiang hi thilom dana nia ceasefire hi omzia lo thut le mai thei bokani Biden admin chuan ceasefire pom turin Israel thema Egypt sarkar chuan ram pani te pom tur thuthlung abuat sai ve thunga mase in ka hai thuthlung an pom tak hi engtika mantran tur nge ti hi ala soi hlei thei lovani Israel Defense Minister Benny Gantz chuan Twitter kal tlangin ceasefire chungchang asoya Hamas te omdana zirin operation hi chun zom le aniang ala tita cheu mai le Israel sipai thuni tu te chuan ne naro pui tak kan chang kan operation hi a hlo thling tak zetani anti Hamas lam chuan in rem lai lok na puan ani hi Benjamin Netanyahu tan tlom na ania Palestinian mi pui tan chakna ani ti in an la soidu ta chewa in daw na muala tlom view ma se in rem lai lok na truce anan puan meu chuan chak zok angalan an tum le ta thowa an thin lunga tlom zok an ni na an pom du chuang lova chuwangin ceasefire le inrem na hian omzia po nei thui thin lo reng ani
Muslim ram tele Israel ram ho em tu te hian Israel and Palestinian na han sop rep tur hi an en ngam ngang lova Hamas te chu nun chan moi taka om hle tura vona lam ayin Israel thiam lo na an zonga Israel an demron luya Hamas te hi an huang tau pha re ngani helai biala hi chuan inrem lailok na hian nitam adai hirin om chuang lo Gaza hi Palestinian ten an nei pum hlum ma chu Muslim te thin lunga inrem na om ngai lovang ti kha ring phot mai la thange tuntruma ceasefire agreement hian sang ni le som palia 50 days war ti lova indona na saber chu atitop don ta chu ni phot maya Palestinian lama nun na chan tam hle ma se achak jok soi thei ni tat lo mai kumdanga ni som nga chung zet indona an lo ma chon theya tun tumero ni som pakhat lek ni in Hamas lampo hi an la za zek zekinarin omani thizat hi report in ang chia lova engpo ni se mi zani le som thum ayatamin nun na an chana Hamas lam hian an sipai mi som ni velan thi ni an soya Israel lam chuan Hamas sipai thizat hi mi za le som thum vel angin an soi ve boka chiang taka kan pom thei chu sipai ain civilian thian tam zok ti hinia Hamas lama ral tlan mi noi khat le sing ni chuang zet an ombok Israeli ceasefire pom nu lok hian Gaza khopuya Hamas lam chuan nena kan chang ti in an pung khom ta dura Islamic movement an ho tu lok Khalil al Haya chuan hei hi nena chan lom na ni Israel bomena ti chet zong kan siam trafficang ti in Palestinian mi pui ma soi Egypt president chuan inrem na thutlunga hlo tlin thei nan ram pani te omdan chik taka avil tur thua puanga Egypt khopui Cairo chuan mi rot ngal bokani US president Joe Biden chuan Benjamin Netanyahu chu ceasefire pom thei ta ka wangin a fak hle maya Israel chu US tho puiram thatakani thu asoi bok There's no army in the world that does more than the Israeli army in the Israeli security services and Israeli intelligence to prevent collateral damage. To have Israel criticized for that is absurd. Not only is it absurd and unjust and untrue, it does enormous damage to democracies that are fighting this kind of evil. Ole khati zong kha tuntuma toite in Middle East bawruak lo thale ta thut chungchang update kanan siam lok ania kan channel min hlut sak tu ten in lo beng war phale ngei kan be sei kan channel himin lo thlir sak zel thin non nia kan lo me